Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Бо арынны сонуургап кирип көрүп турар эштерниң саны 900 чедип турар. Деткимчеңер дээш улуу-биле четтирдим. Ооң мурнунда тайылбырлап турганым ышкаш, бо арында видеоларны дуңмаларым көрүп, тыва чаштар мээң чугаамны дыңназын дээш тырттырып турар мен. Бистиң төрээн чараш байлак дылывыс ам-даа дыңналзын. YouTube-ка база тыва дыл кырында видеолар хөй болзун дээш, шыдаар шаам-биле кылып турарым ол. Бистиң эргим дылывыс хөй эдилекчилерлиг улуг дылдарга бастырбазын дээш, бүгү делегейге кызыгаар чок чаңгыланзын дээш. Мээң бо арнымның аалчыларының аразында, көрүкчүлерим аразында ыятпайн, кочулаан, чемелээн бижиктерге алдыртпас, буду баскан тана базарынга ынак көрүкчүлерден кортпас, тыва дылы дээш сагыжы аарып чоруур кижилер бар болза, база шак-ла мынчаар арынчыгаштан бүрүткедип алгаш, кыска чугаалардан чыып үндүрерин кыйгырдым. Кичээнгейиңер дээш улуу-биле четтирдим. Силер бүгүдеге экини күзедим. Дылывысты ажыглаалыңар, камнаалыңар, чоргаарланыылыңар. Мону туттуруптурумда, мында күске халып эрте берди. Күске хээлиг. Коргунчуун. Ийи бо кол хем кыдыынга тырттырарының бергезин, чанында орук база бар, дыка дааштыг. Улус база эртип турар боор, кежээ ам бо хоорай дыка чараш. Ай, ындыг турган шимчетпес болдук. Черле улус көрүп турда чугааланырымдан дыка ыядыр-дыр мен. Олар мээң дылымны билбес-даа болза, дөмей-ле ахан. Кежээки хаяа база-ла.